nii, kohal Bajonis. Nüüd jääb üle riided maha võtta ja otsida üles raudteejaam, sest siin on tõesti soe. Kell on 10:51 nüüdseks. Tegelikult 10:40 läks ka rong Saint-Jean-Pied-de-Porti, aga seda ma ei julgenud võtta, sest ma arvasin, et äkki ma ei jõua. Tegelikult oleks nibin-nabin ikkagi jõudnud, sellepärast, et kui ma läksin raudteejaama vaatama, kus kohas see rong, minu rong siis läheb, siis parasjagu just see eelmine minev rong oli oma uksi sulgemas. Aga nüüd ostsin omale siit poest vett ja natukene pähkleid. Kokku läks see asi maksma 7,50, nii nagu ikka tankla ja rongijaama hinnad. Aga kell on täpselt nii palju, et kuskile sööma minna või midagi sellist otsida ei ole mõtet. Ehk siis istume siin raudteejaama pingi peal, nosime pähkleid ja vaatame, kuidas siit siis edasi saab. Nii, see on siis see tänav, kus on see Pilgrim Office Saint-Pied-de-Portis. Aga see on kella 2-ni kinni. Ehk et nüüd ei jää üle muud, kui käia siin tänaval üles-alla, vaadata, mis poodide sealt pakutakse, otsida üles mingisugune toidupood, mida on vaja varusid täiendada ja siis vaatame, mis edasi saab. No nii. Leidsin selle Pilgrim Office üles ja pärast seda jalutasin veel 15 minutit, et jõuda poodi. Ja ostsin siis mingisugused asjad omale. Esimene asi, mis ma teen, on see, et täidan ära oma veepaagi. Vett ma ostsin kokku 3,5 liitrit ja poole liitrine on mul igaks juhuks veel ka varus. See on pigem lihtsalt igaks juhuks. Hetkel ikkagi tundub seda, et enamus inimesed, kes on tulnud, jäävad siia. Et liiga palju inimesi teed ei alusta, sellepärast, et nende magamiskohtadega on küsitav. Siin jah, see Orisson on vahepeal, aga see Roncesvalles, mis on suur koht, see on 20 kilomeetrit üles mäge ja paljud võtavad seda siis selliselt, et alustavad homme päeva alguses. Aga ma ei tea, ei ole kuidagi praegu seda tunnet, et jääks siia lihtsalt pikutama. Kuigi jah, tossud on jalas olnud juba eilsest lõunast saadik. Söögiga on ka nagu on. Aga põhiasi, mis ma tahan vältida, on kohe saada eemale sellest etappide kaupa käimisest. Homme kõik siit alustavad, homme kõik lähevad Roncesvallesesse, siis on inimesi nii palju ees, et pigem tahaks käia nagu oma teed ja miks mitte kohe see esimesel päeval see suur seiklus ära teha. Aga igal juhul, mis ma veel ostsin, siis ma ostsin niisuguse šokolaadi, mingisugused batoonikesed, siis ma ostsin banaani, seda banaani hakkame kohe sööma, ühe Pepsi juhuks, kui suhkurt on vaja ja meel lumedaks läheb. Ja siis mul on siin kotis on 4 õuna. Neid on ka hea töödel mugida. Et mis ma nüüd siis teen, on see, et pakin koti natukene ümber, et lennukisse minnes pidid kõik asjad olema koti sees, nüüd ma saan siia ääre peale panna. Ja siis sööme ja siis kella 2 tehakse Pilgrim Office lahti ja käime seal ära ja siis vaatame, mis edasi saab. Sain lõpuks oma Pilgrimi passi kätte, tuli seal üks tund-poolteist järjekorras seista.
ja hakkan ikkagi Orissoni poole minema. See on üks 8 kilomeetrit. Vaatame, mis selle ajaga saab ja kuidas seal esimestes kohas nende majutusvõimalustega ka lood on, et eks sellest palju selgub. Aga nüüd siis ametlikult lähme teele. Ma ei tea, kui hästi see kaamera peale jääb, aga see tõus on päris märkimisväärne. Juba esimene siit linnast välja. Ja siit me näeme, et (4,6 ja 7. No aga siis endiselt üles mäge. Ei tea, kui hästi on seda näha, aga meil on vaja minna sinna ülesse. Eks tee läheb siit, keerab sinna ja siis läheb, tõuseb sealt mäkke, kuni siis kuskile sinna. Vot, selline on need esimesed kilomeetrid. Muidu pole hullu midagi. Praegu on ilmselt hea ka see, et päike on ära läinud, enam ei ole nii palav ja hetkel tundub, et ma olen ainukene, vähemalt minuga samas suunas ei ole kedagi minemas olnud. Mõned üksikud on vastu tulemas ja minu meelest ma seal kuskil üleval kaugel ühte seljakotti nägin, et võib-olla keegi on ka minust natukene eespool. Üks huvitav asi, mida ei ole olnud varem õnnestunud kogeda. Jalutan siit mäest ülesse ja parasjagu tulid 2 autot alla. Ja eks nad siit alla sõites siis kogu aeg hoiavad pidureid peale. Mis tähendab seda, et siin on praegu selline, no ma ei tea, sellise statsionaarselt püsiv põleva sellise kummi või mingisuguse kuumuse lõhn on. Tavaliselt sellistel mägidel teedel siiamaani alati ise autos olnud. Võib-olla siin kõrval on, et üks jälle tuleb. No võt. Üks spetsiifiline lõhn. Aga selline see elu siin Pürenee mäestiks on. See koht seal nüüd siis all on see, kus ma enne filmisin ja ütlesin, et peab mäkke ronima. Ja nüüd ma olen siin kõige kõrgema koha peal või tõusu peal ja mõtlen, et ikka jõle rasket läheb see. Mul on ju telefon. Ei tea, kas siit näha on, aga telefon on maas ja 11,2 kraadi näitab maapinna kallet. Oot. Et selline see turnimine siin parasjagu on. Alt tulen ja üles on vaja minna. Kui ma enne mõõtsin selle kaldanurga 11,2 kraadi vist, siis see läheb järsemaks. See läheb palju järsemaks. Aga ega sellistel hetkedel ei ole midagi. Üks jalg teise ette ja nii kaua kuni kohale jõuab. Lõpuks saime asfaldi pealt ära. See on parem, huvitavam.
aga ka raskem kui sirge asfalt. Kui ma peaksin arvama, siis siin võib olla tegu ühe joogiveepunktiga, aga mis nagu Prantsusmaale senisele kogemusele omaselt ei ole mitte kuidagi märgistatud ja eks ta täidab oma eesmärki. Aga noh, alati saab ju paremini. Vaikselt hakkab see Ülesmäge rühkimine juba tüütavaks muutuma. Aga mul on hea meel, et ma täna otsustasin selle ära teha. Sest noh, kui ei teeks, siis esimesel päeval on circa 20 kilomeetrit. Ja kui esimesed 10 on niimoodi, annab ikka teha seda ühe päevaga. Aga noh, juba Morrisoni, siis vaatame, mis saab. Ilmselt see ei ole nii mõeldud, aga siin tee ääres on üks selline betoonis kamakas ja mina olen välja, et tegemist on Sindi Agroga. Nii, ja mulle tundub, et me oleme jõudnud Orissoni. Vähemalt paistavad sellised ära tuntavad istumiskohad ja siis need kardinad. Aga palju suurem küsimus on see, et kas siin tegelikult ka kohta on. Aga lähme küsime, vaatame ja siis mõtleme edasi. Nii, käisin ja küsisin siis ära. Ja öeldi, et on täis, ühtegi vaba kohta pole. Natuke põgusalt uurisin, et kus võiks küll magamiskotiga magada, aga väga ei taht kaasa mõelda. Ütles, et mine jaluta kilomeeter edasi, et seal on üks väiksem koht, et võib-olla seal on. Aga eks ma vist, veel on küll vara, aga mingi aeg peab hakkama silmi lahti hoidma sellistel teeäärsetel kohtadel, mis on siin suure tee ääres. On justkui nagu autotee, on selline roheline plats. Et siin äkkatõusu kõrval väga selliseid häid kohti ei ole. No nii, olin nüüd siit jalutanud, no, ma ei tea, 100-150 meetrit eemale. Kui kuulen, et selja tagant keegi karjub, seesama teinida, kes enne oli karjub, et I have a place for you, I have a place for you. See jalutame tagasi, kuigi ma tean, et siin on kirves pluss käive. Minust on 50 € äkki öö ja ma ei tea, kas selle sees on söök või mitte. Noh, kui muidu on niisugune 15, võib-olla 20. Aga on arusaadav, siin on kohad piiratud ja noh, kui saab küsida ja makstakse, siis miks mitte. Noh, ma olen selle ühe korraga arvestanud, et maksame siit ära ja vaatame, mis siis saab. Kell on 7:10, siis lõpetasin siin selle lõuna ja ilm on väljas üllatavalt mõnus, saab lühikeste pükste ja pikkade varrukatega särgiga täiesti oldud. Aga ma teen kiire tuuri, näitan, millised siin need olemistingimused on. Et siit siis läheb üles tugadesse. Siin on selline avalik eesosa. Reeglid, millest päris tõsiselt kinni veetakse. Ehk 7-7:30 on hommikusöök ja 8 peab olema läinud siit. 10-6 on öörahu. Jalad siit tuleb siis jätta siia
ette ruumi. Need tubadesse ei tule. Siis siin vasakul pool on meeste dušš. Selle see 10 kella 6 tööta. Ja siin said ühe žetooni, panid siia ja siis tuleb siit 5 minutit vett. Ehk ei ole siin mingisugust raiskamist. Ja siis on üks vets ja teine vets ja siis lõpuks need toed. Siin on siis see tuba, kus ma olen. On 1, 2, 3 nari. Ehk siis 6 me siin oleme. Vot. Aga nüüd ma lähen pesen oma need riided ära, mis mul seljas olid. Panen need kuivama, siis teen voodi ära ja siis hakkan seda videot töötlema.